abang. Ini. Tinggi tangannya. Tinggiin, Neng. Abang cuma dicium. Jangan panik, oke? Santai, Bang. Santuy, Bang. Nang, santuy. Cium ya. Santuy. Santuy, Bang. Cium. Santuy, Bang. Ih, jangan kesini sini. Santuy, Bang. Jangan panik ya. 1, 2, 3. Bang, santai loh, Bang. Mukanya, Bang. Dek, mukamu nggak usah tegang. Adek. Mukanya nggak usah tegang. Lagi, Bu. Ambil. Ayo, Mbak naik sendiri. Geser, Adek. Adek geser, terus. Adik mau kencing ya? Bu, as, Bu. Ada tapi Bu, Mak. Lihat HP, Bu. Baik. Oke. Maaf Kak, tidak kita stop. Ya, kita mau show dulu Kak, mau pentas dulu Kak, jam 2 ini. Kita pentas. Keluar, belok kiri ke atas. Nanti kembali lagi sini 25 menit baru kita. Sudah, coy. Mantap, coy. Oke. Kepalaku. Ini dicium sampai pengen pipis. Ini sampai. Tegang. Sini dulu sih, Bu. Bu, sini dulu. Lihat mana? Nanti loh. Paling baru persiapan, nanti kan kedengeran kayak nih. Apa lihat sana aja dulu ya? Jam berapa sekarang? Muter lagi jam 2. Yakin? Udah jam Jam 2. kurang? 5 menit. Ayo, Pak. Mau lihat sirkus? Iya. Sirkus apa? Apa Bu tadi mau kata mana? Sirkus semuanya. Dicubit sama burungnya. Masa dicubit? Dimakan ya rambutku. Di sini nggak dicium. Ya Pak. Apa suka keringat ya? Bukan. Kan ada keringat di sini. Burungnya suka keringet. Burungnya Dua. tadi ngomong apa? Badai tadi ngomong apa? Pas burungnya taruh di sini. Nggak tahu. Tadi di videoin, nanti cariin omonganmu apa. Ada aja bocil doain. Lek, kalau part sirkus aja dulu ya. Santuy aja sini. Nanti sore berenang. Ambil cari tempat ini. Naik gajah, terus tuh kayaknya masih ada hewan. Oh beda harus jalan kan ya Mas kalau berenang ya bisa angkat ya parkirannya ya. Soalnya jalannya masih di mobil. Iya. Sini, Dek.